Lire un récit de voyage en route pour l'Inde. في الطريق إلى الهند. Une famille a un rêve, partir plusieurs mois dans leur camping-car gazelle pour l'Inde. عائلة لديها حلم الذهاب لعدة أشهر في القافلة غزالة إلى الهند. Les parents et leurs 4 enfants vont réaliser ce rêve. الوالدان وأطفالهم ال4 سوف يحققون هذا الحلم. Dans cet extrait, la maman fait le récit de leur traversée du désert. وفي هذا النص الأم سوف تسرد لنا طريقهم في الصحراء أو مسارهم في الصحراء. L'un après l'autre, les enfants commencent à se réveiller. الواحد تلو الآخر الأطفال بدأوا يستيقظون. Nous arrêtons Gazelle quelques instants et je fonce à l'arrière, relever la table et mettre un peu d'ordre pendant que les enfants s'habillent. أوقفنا غزالة للحظات. ذهبت إلى أقصى القافلة لأحمل المائدة وأرتب المكان بينما يلبس الأطفال ثيابهم. Tom a déjà redémarré et je fais passer le thermos de thé et les galettes du pays. Regardez. Tom قد شغل محرك السيارة للانطلاق فوضعت إبريق الشاي وبعض حلويات البلد. انظروا. Dans cette immensité grandiose que les premiers rayons du soleil couvrent à peine, une caravane s'avance, enveloppée d'un halo de poussière blonde. في هذا الفضاء الشاسع العظيم والذي بدأت خيوط الشمس الأولى تغطيه بالكاد. قافلة بدأت تتقدم. Dans cette immensité grandiose que les premiers rayons du soleil couvrent à peine, une caravane s'avance enveloppée d'un halo de poussière blonde. في هذا الفضاء الشاسع العظيم الذي بدأت بالكاد أشعة الشمس تظهر عليه أو تغطيه، أخذت قافلة تتقدم مغطاة بغشاء من الغبار الأصفر. Devant,
Les hommes conduisent leurs chameaux lourdement chargés de tentes, de tapis, d'ustensiles de cuisine. في الأمام الرجال يقودون جمالهم المحملة بالخيام والزرابي والأدوات المطبخ. Nous éclatons de rire en voyant dépasser tout là-haut des petites têtes coiffées de feutres brodés. Les plus jeunes de la troupe. وانفجرنا من الضحك عندما رأينا هنالك رؤوسا صغيرة حليقة مغطاة بقطيفة مطرزة. إنهم أصغرهم سنا في القافلة أو في المجموعة. Ils font plaisir à voir, bien calés au milieu des paquets et doucement bercés au rythme des animaux. إنهم ممتعون في النظر إليهم. محشورون بين العلب ويتهدهدون على إيقاعات الحيوانات أي الجمال. J'échange quelques signes avec les femmes qui marchent à côté pieds nus. تبادلت بعض الإشارات مع النساء الذين يمرون بجانبنا بأقدام حافية. De vraies princesses du désert avec leurs robes rouges et or et les bijoux que font cliqueter leurs pas. إنهن أميرات الصحراء بفساتينهن الحمراء المدهبة وحليهن التي ترن أو تجعل خطواتهن ترن. Conduits par d'énormes molosses aux oreilles coupées, les troupeaux de chèvres et de moutons ferment la marche en soulevant une telle poussière que nous restons aveuglés pendant quelques minutes. مقودين بعدة حيوانات بآذان مقطوعة وقطع من الماعز والأغنام التي تثير غبارا جعلنا نفقد البصر لبضعة دقائق من شدة الغبار. Le chef a l'air très fier de nous voir, si impressionné par sa caravane et à grands gestes amicaux nous invite à le suivre. Nous sommes un moment follement tentés. ورئيسهم الذي يبدو عليه الفخر عندما رآنا مندهشون بقافلته وحركاته جست أميكو وتصرفاته الأخوية دعانا لأن نتبعه فذهبنا nous sommes un moment follement tentés فدخلوا تحت الخيام لبعض mais hélas il est impossible de laisser ainsi Gazelle sur le bord de la route ولكن لا يمكن أن نترك غزالة وحدها على قارعة الطريق. Et puis nous avons encore tant de kilomètres à faire aujourd'hui pour arriver à destination avant la nuit. وفوق ذلك لدينا عدة كيلومترات لليوم حتى نصل إلى وجهتنا قبل المساء.